Ibu, iya, Mun Ma Ena. Oke, disiapkan Bu lagunya sekarang. Poket dompetnya dorong dijokot kan, dijokot dingin. Oh bisa anak, oh tenang amin tenang, dompetnya jelas disiapakan khusus buat Ibu Mun Ma Ena. Maka minta lagu Kamar Rese, salam buat para pengobeng aja. Ada Ibu Terminah, Ibu Wafiah, Mas Riah, Ibu Nudung, dan Ibu Tepsiah. Lagunya katanya spesial, nah, buat pengobeng aja. Dari keluarga besar, warga kalian seri tercinta, Ibu Mun Ma Ena. Yang diminta dari keluarga besar Ibu Manua Ena. Gambar resu, ayo boleh coba di sini. Ayo, Let it
சில்லனா தவன் சல்லனா இந்த பெல்லு கல்லனா சுல்தான் கல்வி வான் சசி அதி Zuhriya Simi.